Sayang na panahon, mga adlaw ming labay nga napakasakiliran, permiti kang sa likway. Dili ka tagaano oras di panumbalingon, o kung magtagbo tang duwa halos di kalingion. Wala ko nang tinarong sa relasyon na tong duha, karon ikaw na palayo kay wala kaagwanta. Pero nga numan naning ani na ako gimingaw sa mga init ni mong gakos og sa gabi inabugnaw. Nagpangita sa atin man og sa gugmang nawala, kay nagmahay ko sa tanan og sa imong pagbiya. Og sa dako kay pagkahanaw, dako kay kaguol, sa gibuhat nako sa imo ako na nagbasol. May pagwala na lang lagi ti kagibinuangan, maulahi laging pagmahay dili mahibawan. Pero unsaon man ni kung dili madalagang nyo ang relasyon na nga buak, pwede bang ibalik na to? Pasayloan na lang ko sa mga sala ko kanimo, na dili na kumakaya nga ikaw wala pa. Pasayloan na lang ko nang hinaot ko mimo ko. Pasayloan na lang ko sa mga sala ko kanimo. Wala ko'y guba sa imo nga sukat kita naguyab. Napugos lang ko sa emo pero di ikalab. Naguyab lagi di ka pero napoy uyab lain. Dili ikaw tag-iya sa ako ang kasing-kasing. Upag abot sa panahon o sa adlaw pagbulag, kasakit o pagmahay sa imo ako gihatag. Pila na pod ka bulan ning labay, sukad ikaw na wala sa kiliran. Mga pangandoy naghanaw naghinusol kog maayos pang buhat ko kanimo. Nagmahay sa tanan o pwede pa bang maotro ang relasyon na nga wala nga ako ang dahilan. Pero kung mubalik pa dili na ka pasakitan, o gampingan na ka o permenting nga timanon. Kung na ipamagamay ako adayong notason, buhaton ako tanan ug tagaan pa nimo og chance, kama pasalo pa nimo og mabalik ang tanan. Pasayloan na lang ko sa mga sala ko kanimo, nga dili na kumakaya nga ikaw mawala pa. Pasayloan na lang ko. Sakto na undangin na yun ko upa ang tusa, kung tinuod yun na imong gugma please lang ako pasayloa sa kong mga sala nga nabuhat na ko sa imuha. Kung di mo madawat ko sorry, ayaw na lang ko paasaha. Wala wani mo na feel nga ikaw ra kong ginahuna, pero ang tanan na kong gibuhat igura gibaliwala unsa man akong mga sala. Ngano di man ko nimo mapasaylo, nakakita ra gani ka og lain ug imura kong gibaylo salig. Kay dato siya dayon ako usara ka pobre, pero akong gugma sa imuha nakakunik mura kuryente. Di ko gusto maputol ang atong relasyon karon, di ba niingon ka sa ako nga di bulag ang solusyon. Pagkahuman mawala lang ka nga ingon ani ka sayon, and I don't know kung usa majud ang sakto nga rason. Di na ko mahimo nga ikaw mo palayo, kay kung mawala ka akong luha sige lag magtulo.